Ол айтады: «Да мени быллай уллу гюнахларым барды. Ол гюнахны къалай кечиб къойсун Аллах?» — деб алай сагъыш этеди. Алай а, къарнашларым, бизни Аллахыбызгъа бир ауур зат да джокъду. Бизни Аллахыбызгъа бир къыйын зат да джокъду. Аллахыбыз эм уллуду, эм ашхыды, эм кючлюдю. Хар не да Аллахны аллында къарыусузду, учузду. Эмда Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бизге билдирген этгенди, танытхан этгенди кесини сыфатларын. Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала гюнахланы кечиучю Аллахды. Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бизге айтханды, билдиргенди Къуранда: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم», — дейди. Айт мени къулларыма, дейди. «يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Къаллай къулларына? Кеслерине аманлыкъ этген, кеслерине заран салгъан, не бла? Гюнахла бла. Кеслерине гюнахла бла заран салгъан, исраф этген ол джумушда. Исраф этген ол джумушда. Гюнах этгенлеге деб айтмагъанды. Гюнахлада исрафлыкъ этиучю къулларыма айт, дейди Аллах Субханаху уа Тагъала. Ай, кёб этиучю, къайтарыб этиучю ол гюнахланы, Аллах бла сакъланайыкъ, айт алагъа, дейди. «لا تقنطوا من رحمة الله». Сиз тюнгюлмегиз, дейди, Аллахны рахматындан. Ким Аллахны рахматына тюнгюлсе, кертиси бла да ол эте тургъан гюнахындан эсе ауур, уллу гюнахха тюшерге боллукъду, къарнашларым. Аллахны рахматы хар неден да кенгди. Аллахны рахматы, Аллах Субханаху уа Тагъала айтханды: «وسعت رحمتي كل شيء», — дейди. Мени рахматым хар неден да кенгди, дейди. Аны магъанасы не затды? Аллах Субханаху уа Тагъала бир къулун джазыкъсынса, бир къулуна рахматы бла къараса, аны рахматы башха къулуна джетмей къалмайды, Аллахны къуллары. Аллахны рахматы хар къулуна да джетеди. Аллахны рахматы бу дунияда богъан джаратхан махлукъларына джетеди. Амма ол бир дунияда уа Аллахны рахматы сеннге, меннге, бизге, муъминлегеди айырыб. Аллах Субханаху уа Тагъала бизни алай сыйлагъан этгенди. Ол бир дунияны рахматын къуру бизге буюргъанды. Не ючюннге? Бизни кечер ючюннге, бизни джазыкъсыныр ючюннге, бизни азабламаз ючюннге, къыйнамаз ючюннге, инджитмез ючюннге. Алай къайдады Аллахны ол къуллары, Аллахын таныгъан, билген, Аллахыны юсюнден иги сагъыш этген къулла, къайдабыз биз, къарнашларым?